adalah Desa Ranyai ya teman-teman. Desa Ranyai menuju ke Sejiram, daerah Kapuas Hulu teman-teman.